terkasih dalam Tuhan, sebelum kita memulai kebaktian kita pada pagi hari ini, ada lebih baiknya kita saat teduh. Saat teduh dimulai. Amin. Saat teduh selesai. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Hubamu do Jahowa huondoskon tonduyhu, Ham Naibatangku, hubamu do ahu martenger ni uhur. Ulang lopas Ham ahu marmalu, ulang ma marsurak-surak musuhku mangidah ahu. Tongon, seng anjai tarbador sagala na marnalomi uhur hubamu. Tapi na tarbador do halak na marihut na so singkat marpahan. Ham Jahowa, pabotohkon Ham ma hubangku dalanmu, ajarhon Ham ma hubangku lapangmu. Sai togu Ham ma ahu ibagas hasonanganmu, ajari Ham ma ahu. Sai ingat Ham ma ale Jahowa, sagala dear ni layakmu, pakon idop ni uhurmu, ai humbani na basaia nari do in. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur humbani haganupan jolma. Pujian ampa tarima kasih do isombahkon hanami hubamu. Halani pangkopkoponmu in bannami, gok ibagas malas ni uhur do hanami sadari on. Bani na dob idaihon hanami banggal ni pasu-pasumu in bannami, urupi Ham ma hanami, ase totap hanami mandalankon pandiloonmu in bannami, gabe sipangidangi i tongah-tongah ni keluarga, sonai age masyarakat. Jalo Ham ma hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Undur ma hita. Riap hita mandoding Haleluya, ise ma Allah. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, dear ma hita martonggo, martonggo ma hita. O Naibata Bapa Jahowa na i surga, Pakon Ham Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih Tuhan, isombahkon uhur nami hu Bamu bani panorang on. Halani iahapkon hanami idop ni uhur-Mu. Boi hanami martumpu mamuji pakon pasangapkon Ham. Laho manjalo hata-Mu, janah padaskon hata-Mu bani niombah-Mu, anak pakon boru-Mu, na lam rup pakon hanami bani panorang on, ija pe sidea marianan. Tuhan mangkasomani hanami, Tuhan manramoti hanami, Tuhan homa mangajari hanami. Ase hata na sihol bogeion nami, ase hata na sihol jaloon nami, na laho padason-Mu hu tongah-tongah nami, boi ihagoluhkon hanami, na gabe panondang manogu-nogu pardalanan ni goluh nami ibagas na saminggu on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Yesus. Amin. Hita haganup na hinarga ni Naibata, pakon nasiam hinaholongan nami keluarga besar SMK GKPS, sonai age haganupan na mandihuti acara on, Tuhan padaskon hata-Ni hu tongah-tongahta, marhitei 1 Korintus 15 ayat 33 das hubani 34, sonon ma hata ni Tuhan. Ulang ma nasiam kahou, magou do biak na madear, anggo na hombari na masambor. Patut ma nasiam tarjolma, ulang be mardosa, ai adong do deba na so mananda Naibata, laho pailahon nasiam do na huhatahon. Bani bahasa Indonesia isobut sonon hata ni Tuhan. 1 Korintus 15 ayat 33 pakon 34. Janganlah kamu sesat, pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Sadarlah kembali sebaik-baiknya dan jangan berbuat dosa lagi. Ada di antara kamu yang tidak mengenal Allah. Hal ini kukatakan supaya kamu merasa malu. Hita haganup na hinarga ni Naibata, bapa pakon inang, sonai terkhusus siswa SMK GKPS 1 Raya, pakon haganupan na mandihuti acara on. Lang terpungkiri, sepanjang kita masih di dunia ini, kita selalu berinteraksi dengan orang lain. Dengan kata lain, adalah pergaulan kita. Adalah pergaulan kita karena harus mengikuti pergaulan. Tapi aha do na sinobut ni Naibata bani panorang on? Jadilah bergaul dengan orang yang baik, maka kita akan baik. Dan ketika kita bergaul dengan orang yang tidak baik, maka kemungkinan kita juga tidak baik. Kenapa? Karena 90% kepribadian kita tergantung dengan orang-orang dengan siapa kita bergaul. Ada pepatah berkata seperti ini, ketika Anda berada di tengah-tengah seniman, maka Anda pun akan menjadi seniman. Ai do ra homa na sinobut ni Naibata bani panorang on hubanta, hubani hita haganupan pakon hubani haganupan siswa SMK GKPS 1 Raya, orang tua, keluarga besar, dan juga seluruh pemirsa. Ase anggo margaul hita, dear ma ianalisa, dear ma ipilteri, pakon ise do hita bergaul. Ketika kita bergaul dengan orang yang tidak baik, katakanlah itu penjudi, katakanlah itu peminum minuman keras, katakanlah itu perokok, malah pengguna narkoba, dan yang lebih parah lagi, dengan remaja pemuda yang melakukan seksualitas bebas, maka kemungkinan hita pe dihut ma hujai, age nasiam pemuda remaja akan terlibat ke sana. Halani aha? Ketika kita tidak mengikuti mereka, mereka akan katakan kita kurang pergaulan, kurang mengikuti apa yang mereka lakukan. Halani ai, ketika Anda punya komunitas, sebaiknyalah tidak kepada orang-orang yang melakukan hal-hal yang tidak dikehendaki Tuhan. Tetapi ketika kita masuk dengan komunitas yang takut akan Tuhan dan mengerjakan apa yang dikehendaki oleh Tuhan, maka kita pun akan terarah menjadi orang-orang baik di hadapan Tuhan. Saudara-saudara yang kekasih, anak didik kami yang tercinta, pemuda atau remaja, sebaiknya bergaul dengan hal yang baik. Terkhusus pemuda Kristen, remaja Kristen, marilah bergaul dengan orang-orang yang takut akan Tuhan dan beribadah dengan Tuhan dan ikut selalu di dalam pelayanan terhadap Tuhan dan terhadap sesama, maka kita akan menjadi orang-orang yang disukai oleh Tuhan dan pasti akan dilimpahkan berkat untuk kita. Lang pitah hubani nasiam pemuda remaja, hata ni Tuhanta on. Hubani pembina remaja, hubani guru, hubani orang tua, hubani ise pe na dohor hubani Tuhan dan mengaku menjadi orang Kristen, ikut juga hata ni Naibata menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Hubani Bapak Ibu guru, hubani orang tua, seringkali kita tidak dipungkiri itu, seringkali kita larut dengan kebutuhan di dunia ini, sehingga kurang kita memperhatikan niombahta, kurang kita memperhatikan muridta, kurang kita memperhatikan hasoman na dob i sekitarta. Hata ni Tuhan bai panorang on patugahkon bahwa guru, orang tua, pemuda, petugas gereja diberikan tanggung jawab laho manogu-nogu niombahta on. Remaja, pemuda yang akan menjadi pewaris kita di dalam kehidupan ini dan sekaligus menjadi anak-anak Tuhan yang harus kita togu-togu ase marparlahou domu hubani harosuh ni Tuhan. Anggo nongkan ai hubani pemuda, sonari homa hubani orang tua, pembina pemuda, guru akan menerima tanggung jawab yang besar di hadapan Tuhan. Halani ai hita haganupan, baik ai pemuda, baik ai remaja, baik ai orang tua, baik ai guru pegawai, isobut Naibata lang pitah mambotoh. Lang pitah mambotoh hata ni Tuhan on, bahwa ase padaohkon diri hambani parlahou na sambor, tapi laho mangihutkon parlahou na madear i lobei ni Tuhan. Sahali nari lang pitah mambotoh, tapi maningon ma ihorjahon hita na madear ai i lobei-lobei ni Naibata. Pamuda, remaja, padaoh ma diri nasiam hambani lang iharosuhkon Naibata. Jangan nanti ketika Anda sudah dewasa dan sudah tua, ada sebuah penyesalan. Mase ma hinan huhorjahon sonon? Mase ma hinan huhorjahon na jahat on? Sekali lagi, waktu tidak pernah terulang kembali dan penyesalan selalu terlambat. Halani ai, semasih muda Anda, Tuhan sudah mengingatkan, ase marpangabak na madear i lobei-lobei ni Naibata, ase mardalan ibagas harosuh ni Naibata, dan setelah Anda tua, pasti Anda tidak menyesal dan Anda pasti akan diberkati oleh Tuhan. Di nats lain dikatakan seperti ini, ingatlah Tuhan di masa mudamu, kelak kau berbahagia di hari tuamu. Sekali lagi, anggo laho marparlahou hape hita, naha do kuncini sihorjahonon atap lang? Naha do kuncini sihorjahonon ai atap lang? Tergantung sesuai atau tidak perilaku kita itu dengan firman Tuhan. Maka ketika pemuda mau berjalan, ketika remaja mau bertindak, ketika orang tua mau menetapkan sesuatu, tanya dulu Tuhan. Tanya dulu Tuhan. Pas do Tuhan na huhorjahon on? Hatahon kita ma seorang remaja, seorang siswa. Seyogianya pemuda Kristen, remaja Kristen, tadi kami katakan harus sesuai dengan firman Tuhan. Selaku siswa, ya belajarlah dengan sungguh-sungguh. Selaku siswa, berperilakulah dengan baik. Selaku siswa, selaku pemuda, bantulah orang tuamu. Itulah yang dikehendaki oleh Tuhan. Selaku remaja Kristen dan pemuda Kristen, beribadahlah kepada Tuhan. Bukan harus secara bersama, tapi boleh secara bersama seperti kita hari ini, dan boleh pula beribadah secara pribadi lepas pribadi, maka kehidupan kita akan dituntun oleh Tuhan. Isungkun do Tuhan, pas do horjahon. Ketika pas, lakukan. Tapi ketika tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, dengan suara hati kita yang selalu datang secara pelan di hati kita, jangan lakukan. Katakan saja misalnya siswa, laho bolos ma nasiam karena akan belajar bidang studi yang tidak kamu sukai. Katakan matematika, katakan bahasa Inggris, katakan pelajaran yang lain. Aku akan bolos. Tanya Tuhan, "Tuhan, apakah Tuhan izinkan aku bolos hari ini?" Pasti jawabnya dengan suara hati kita, Tuhan mengatakan tidak. Maka jangan bolos. "Tuhan, apakah aku boleh mengajak temanku ini berbuat tidak baik?" Katakan saja tadi mengkonsumsi narkoba. Ketika Tuhan bilang, "Jangan, jangan lakukan itu." Artinya apa? Firman Tuhan juga mengajak kita semua supaya di dalam pergaulan kita, baik dengan sesama, baik dengan orang lain, sebaiknya kita mempengaruhi orang lain supaya berbuat baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Karena kita diminta untuk itu, karena kita ditugaskan untuk itu. Selain kita melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan, tapi kita juga diminta Tuhan supaya mengarahkan kita, mengarahkan sesama kita berperilaku dengan baik di hadapan Tuhan. Ketika itu kita lakukan, apakah upah kita? Aha do upahta anggo ihorjahon hita ma harosuh ni Naibata? Sekali kita mengerjakan kehendak Tuhan, beribu kali berkat Tuhan untuk kita. Sahali ihorjahon hita na madear, marribu hali do useihonon ni Naibata pasu-pasu na madear bani Naibata Jahowa. Halani ai, aha do pesan ni hata ni Tuhan sadari on banta, idah hita ia bani Amsal 22 ayat 6. Nini sonon bani bahasa Indonesia. Didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya pun ia tidak akan menyimpang daripada jalan itu. Bani bahasa Simalungun ihatahon sonon. Bani Amsal 22 ayat 6. Pasomal-somal ma dakdanak mardalan bani dalan sidalanonni, ia dob matua ia seng mallembang be ia hunjai. Hita haganup na hinarga ni Naibata, pasomal-somal hita ma homa dirinta bani panorang on, laho mangirikkon hata ni Tuhan. Ketika ipasomal-somal kita setiap waktu, setiap jam, setiap hari dan selama-lamanya, maka kita akan terbiasa untuk berbuat baik. Ketika homa ipasomal-somal hita dirinta laho marparlaho na masanggor i lobei-lobei ni hasoman, maka selamanya akan masanggor. Halani ai hita haganup tontu na ipangindo ni Naibata, pasomal-somal hita ma dirinta marparlaho na madear, janah useihonon ni Naibata ma homa pasu-pasuni bani niombahni, anak pakon boruni, anak hinaholonganni, boru hinaholonganni, na mangikuti harosuh ni Naibata, maningon do homa useihonon ni Tuhan pasu-pasu na luar biasa. Anggo isungkun, aha do jaloonmu bani panorang on? Pasu-pasu do nini, pasti haganupan hita mangindo pasu-pasu. Tuhan ma mangkasomani hita, Tuhan ma homa mamasu-masu hita, horjahon hita ma harosuh ni Tuhan, useihonon ni Naibata ma pasu-pasu tongah-tongahta. Amin. Martonggo ma hita. O Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani haganupan idop pakon holong ni atei-Mu, na mambere pasu-pasu na luar biasa, na mambere hata-Mu hu tongah-tongah nami, ase ipadaoh hanami diri nami humbani pangabak na hurang na masambor dompak hasoman. Tapi ihorjahon hanami ma na madear, janah ibalosi hanami ma hata-Mu. Bapa i surga, parangkulan na galek do hanami, parhaporsayaon na otik do hanami Tuhan. Halani ai pos do uhur nami, ketika Tuhan menguatkan hati kami, ketika Tuhan menguatkan iman kami, ihorjahon hanami ma domu hubani harosuh-Mu. Tarima kasih ma homa Bamu Tuhan, bani na ibere Ham hanami beribadah bani sadari on. Ibagas holong-Mu Tuhan Yesus Kristus, ipadas hanami ma pangindoan nami on hu Bamu. Amin. Mandondi hita Haleluya nomor 381, ringgas ahu pararatkon. Martonggo ma hita, riap ma hita mangkatahon tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongon songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bahen Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon salojah-lojah. Amin. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganup.